berlebih-lebihan dalam memberikan pujian. Baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat tidak menyukai ketika beliau disikapi oleh sahabat dengan sikap yang berlebihan. Apalagi ketika sikap itu mengarah kepada unsur menyamakan beliau dengan Allah Subhanahu wa taala. Syekhul Islam dalam Majmu' Fatawa menyebutkan beberapa dalil di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tidak suka ketika beliau diunggulkan melebihi dari kadar beliau sampai pada derajat sebagaimana dianggap sebagaimana Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya disebutkan dalam hadis riwayat Ahmad. Wa qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ada orang yang mengatakan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, masya Allah wa syi'ta, sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Anda. Faqala, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingkari hal ini, aja'altani lillahi niddan, apakah engkau akan menjadikan diriku sebagai sekutu untuk Allah? Masya Allah wahdah, ucapkan Masya Allah titik, jangan dikasih tambahan, dan wasyi'ta, sesuai dengan kehendak Allah dan kehendak Anda. Karena kalau dikasih tambahan seperti ini, maka jadinya disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai bentuk menjadikan beliau sekutu bagi Allah Subhanahu wa taala lafdzon, dalam pelafatan, dalam kalimat. Wa qala, dan beliau juga bersabda, la taqulu ma syaa Allah wa syaa Muhammad, walakin qulu ma syaa Allahu thumma syaa Muhammad. Janganlah kalian mengucapkan masya Allah wa syaa Muhammad. Jangan kalian mengucapkan sesuai kehendak Allah dan kehendak Muhammad dengan menggunakan kata hubung dan. Namun ucapkanlah masya Allah thumma syaa Muhammad. Ini sesuai kehendak Allah, kemudian kata hubungnya kemudian kehendak Muhammad. Hadis ini diriwayatkan oleh Ibnu Majah dan statusnya sahih. Walamma qalat al-Juwairiyah, dan ketika ada seorang gadis kecil yang dia menyenandungkan syair. Dalam syairnya gadis itu mengatakan, wa fina Rasulullah ya'lamu ma fi ghadin. Di tengah kami ada Rasulullah yang beliau tahu, ya'lamu ma fi ghadin, yang beliau tahu apa yang terjadi besok. Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam langsung mengatakan, da'i hadha, jangan ucapkan kalimat ini, tinggalkan kalimat ini. Quli billadzi kunti taqulin. Nah, syair yang boleh diucapkan syair yang sebelumnya, kalau yang ini tidak boleh diucapkan. Sehingga beliau mengingkari itu ketika beliau mendengar langsung dari anak-anak yang dia menyenandungkan sebuah syair, dan dalam syair itu ada kalimat yang tidak diridhoi oleh Rasulullah SAW karena beliau dianggap mengetahui hal yang gaib. Wa fina Rasulullah ya'lamu ma fi ghadin, di tengah kami ada utusan Allah yang beliau tahu besok terjadi apa. Diingkari oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, dan beliau juga bersabda, la tutruni kama atratin nasara ibna Maryam. Janganlah kalian memujiku berlebihan sebagaimana pujian yang diberikan oleh orang Nasrani kepada Ibnu Maryam. Innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluh. Aku hanyalah seorang hamba, karena itu ucapkanlah Abdullah wa rasuluh. Panggil aku sebagai hamba Allah dan utusannya. Sehingga pujian untuk beliau tidak melebihi dari kadar beliau. Walamma safu khalfahu qiyaman, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam salat jamaah, kemudian beliau duduk sementara para sahabat tetap berdiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, atau di sini dalam konteksnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam menata jamaah. Mereka berdiri di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sementara Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang duduk. Beliau mengatakan, la tu'adzimuni kama tu'adzimul a'ajimu ba'duhum ba'da. Jangan kalian sikapi aku seperti ini, sebagaimana layaknya para raja-raja yang lain, mereka mengagungkan rajanya.
sehingga rajanya duduk di singgasana. Sementara para punggawa, para menteri, para pejabat-pejabat negara semuanya berdiri di hadapannya. Dan itu pernah dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau melarang sahabat untuk melakukan itu. Beliau perintahkan agar mereka duduk. Anas bin Malik juga mengatakan, lam yakun syahsun ahabba ilaihim min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Gak ada manusia yang lebih dicintai oleh para sahabat melebihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu idza ra'au lam yaqumu lahu. Meskipun demikian, ketika sahabat melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kejauhan, mereka tidak berdiri untuk menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Lima ya'lamuna min karahatihi lidzalik. Karena beliau tahu beliau enggak suka diperlakukan seperti ini.